Angtong Ingti Kathar atum akemera chari kesengji puke BJP atumsi ketoi pusi APHLC Dhansiri constituency aro Mohon Sing Tokbi pen akoi pipon. APHLC atum pen chepatirpi ponsi pini Diphu Club along International Day of the World Indigenous People arni katalondun. Bangso katalon amei jutdet pen APHLC Dhansiri constituency committee ameiphu Mohon Sing Tokbi pen pherangke athengno kaningje ponke, ilitum Sixth Schedule ahavar pute KAAC kilik along ta khei barim atumsi bojok longchotji mate kilik along ta kheiso atumsi chedandun longchotji. Bonta Kopili constituency Bokajan, Deopani lapen Howraghat constituency along anta KAAC atum keche atum aphansi pekronglo, laso ajok ilitum khei aphan phere memelo puta ningje pon. Karbi Anglong adoi ahoi along kacheraikomji aphan KAAC pen board chairman ta peklo, bonta latum amethang asai cheklemkle KAAC pen gari piponpo jui-idet ajok Karbi akhei atum ning chethedun akhei avedetlo puta Mohon Sing Tokbi pen arbok piponthu. Angtong Ingti Kathar atum rat chari asong kimi kesengji pu along APHLC arat chari ongdung atum dunji pusi alam klanglo, bonta APHLC pen ke dunde athe latum rat chari asong kimi keseng ke BJP atumsi ketoi lapen BJP atum amatsi tangka maha ta kerapdun. Lasi laso ajok asong ke ajak keding-ur arat chari kali, tangka longpo chethak kraipo. Aphi ke rat chari chephridakpo. HSDF arat chari apar Angtong Ingti Kathar atum arat chari asong atumsi nangkachephridak lang puta pherangke amei along ningje pon. Pini International World Indigenous Day of, laso ketalondun abangke actually kenangsot labangke. Athe kheiso atum aphan ber thip titi. Lasi laso ketalon abangke aningkanvang ta nelitum pu talon ponbomlo. La itum jitu a-right abang laso kechelongji aphan. Ilitum a-right do-an ta la nangber thip titi. Lasi laso nangber thip un-edetji aphansi nelitum laso World Indigenous Day laso nelitum abangke talon nangkok. Lasi laso abangke me-o athe non ilitum theklong-elo state ta ilitum Songbidhan along ta ketoktang do. Sita ilitum aphan non pu arni ta state ta nangpipe. Lapen ke Sixth Schedule ta ilitum Songbidhan lo, sita non pu ta la Sixth Schedule aron nangphridun. Laso amat ilitum kheiso atum aphan akesung jutdunde plengdunde chijinso meme lapu jo. Lasi Sixth Schedule area pulote Karbi Anglong Autonomous Council election ta dak khei barim atumsi vote jok longchokji. Non abangke mane lo jo, ap kaprek anatthusi theklong rong. Hala keche aso atum aphansi candidate pithurong la MAC election ahut ta. Kopili along ta pidetlo. Pawan Kumar Rai pilongle ke lake. Lake candidate pilongle. Lapen ke Sorpon Telenga aphan ta pidet hala Deopani constituency along ta. Lata chokchedetlo. Lapen chu hala ke arong chevoi-et le he. Hala Howraghat pen ta Bengali aphansi pidetlo. Lapen ke Bokajan along ta keche aso aphansi la ticket pidet la Karbi Anglong Autonomous Council election ahut. Langdam lasi ilitum ahavar along 1951 aningkan itum longri kelongdet pen. Pini arni anta ahoi abang kethirklong, kethirtang sorkar kesolai atum nangchokche pu tong pu-i ma, ma kipuji. La sorkar kesolai atum abang pangkre ave titi, latum border chairman ta do. Latum dormaha ta en, achiklo antin ta latum TA bill ta drawback. Sita latum akam abang chiklemkledet. Border area teroi re. Anke council gari akimi enunpo, gari pen juirong, hor ok chorong lapu jo. Amatsi ningthe thai ave la border chairman aphan ta he. Lasi ilitum pu Nagaland pen ta laso encroacher abang juilo, actually natural boundary do la Dhansiri aroi henlo. Sita pu la nonke Dimapur anta latumsi nangdothip mati. Lasi la central jitu survey, laso ateng lo pule latum dak chedolongle, lake ilitum si chelongji. Men arnisi laso central survey dovekji, latum cherai ta ale ave. Da Dimapur ta he. Lapen pu Kaziranga pen ta lason thaklo. Kaziranga ta Sixth Schedule longle, Karbi Anglong longle ke. Lasi AGP sorkar ahut, lasi nangparlo. Mane halaso ahut ke Chief Minister ta Prafulla Kumar Mahanta. Lapen non dobom MLA hala Atul Bora ta dolo halaso ahut he. Pen ke halaso ke minister ke Samsing Hanse. Non ma ke avelo he alangli abang chevoi le. Halaso ahut si bota hini nangparlodet, Karbi Anglong longle. Jitu Kaziranga National Park, laso alongle hedi nangparlodet bota hini 6 pen 7 edition ahut. Amat non puta la vangbom vangbomlo non ta. Non inglong an nangleroklo. Mane hadak ke World Heritage Site pu mati di. World Heritage Site along ke longle a-value dopik. Amat longle ador do pu ma la inut banghini a longle mafia do hadak he. Longle jorbom jorbom ma la keche asun to ke vangbom vangbomlo. Ke Sixth Schedule ke Sixth Schedule alongle chedo thotji. Dak ke hongroikhito bostu lake jitu tribal belt and block and Sixth Schedule alongle abang ke lake apak ra cherai longle lake. Lapen lapu na pen ta border nangpet tanglo jo. Pu Hojai Lanka na pen ta, Lumding na pen ta. Seta latum nangpet ta ale ave. Mo ilitum hi chelongloji labang ke. Central survey dokok mati di. Laso ateng si bang hala global map dokok ke. Laso map ateng si teroipo. Anke latum nangdokhol ta ale ave. Lasi non ta pachinidak le neli abang ke. APHLC pen dunji pu abang ke neli abirta longle. Seta laso jitu penap kesengji pu abang ke lang, tong ti party mi sengji pu abang ke hedi. Lake BJP a-policy labang ke. Latum finance ta la BJP atum finance ji. La tangka alongso bak longpo. Ta latum chethak sai saipo. Anke bank along chethap rerepo, jutkokpo. Lake Rajen Timung ason jutkokpo. Latum aru pra balang kijutji. Lapu jo.